Namanasa gisik ra·e. Uni gimin angade mamung skimani dongja. Indiba angni skimaniara angni taria chu·ongkujani gimin anga skimenga. Matchotkujani gimin. Angni mikkide unasa ong·a. Matchotkujade I don't mind. Maina ini ja·manode bisong nosto ka·na uba man·jaojok. Taria matchotkujade. Jegitaba nosto ka·na am·kan man·jaojok. Inaha na·song iade political epicenter no. Rechude political epicenter-sa. Ini gimin na·song an·tangtangko dal·e. Na·songde, da·ode political epicenter an·chingde actually de ge·gnisan donga. North no, aro skangde West no. Da·ode West ba bilding bildingha. Da·ode South West-sa political epicenter. Angni atchida. Ringgijaba puna bisong. Da·o baitan tangka koros ka·a, party ram ram ong·jaia. Chepla bisongna amainajokne. Da·o maina ua ja·dil su·atjok. Ia inoba ja·dil su·omin indiba ia maiba demechik bang·emina bagan bariko suale on·na gita dakbonga aro inora. Ia joint family ingipa basakobade advantage dongaba mo. Ino joint family ong·giparangsan nang·ni gisile cha·tokemina problem ong·enga aro ino. Ini gimin mingsade uasa, ia Trinamool Congress-de namjade ong·ja. Indiba bisongara national party-ko chalae nikkujana man·sijaro. Experience dongjaro, uijaro maidake chalae, da·siba anga golpobao maniatengena. Chidoko meeting ka·na, chidoko meeting ka·a mija anchigni bonaengjok, da·o chidoko sokdopan meeting ka·na mia. Ia national politics-ko maiba ong·ode, ia national party-ni gita, na regional party-de regional party mo, state ge·sana. Indiba na jensalo state ge·sana batangenga inode nang·ni ja·ku de·arang, nang·ni management-rang dingtangna nangaro. Chamkuja. Badeni agangenba. Maina ia gimikko bal boja chilnade angaba bisongni state siangni gongja, an·tangni state-na an·ching somoi dongjaenga. Aro angade dakpile interest gipin ra·ja. An·chingni state-na interest ra·enga. Na·song da·o an·chingni MP-ni gita candidate on·na ku·monganiko dakon, India gimikni gita dakajokon mo, national politics-na. Da·ode ikoba ian matchotkuja, golpokuja, Congress-ming, gimikming melia dakengajokona, Congress-ni decision ra·ja. Da·o na·simang sakantian je video-ni clips-ko niachim ba nikahachim, ian Dr. Mukul Sangmani agangipa kattarangko na·simang knae uina gita ba ma·sina gita man·aha. Uni gimin na·simang sakantian video-ko namnikgenchim ong·ode, share ka·e dakchakna gita gualpanabe. Nisoenggipa pilakkon mitela.